Oke. Pertamanya syukur kepada Allah SWT karena pada pagi ini sebenarnya kita tidak merancang sangat untuk membuat pertemuan perbincangan pada hari ini, tetapi memandangkan keadaan itu agak kita perlu cari satu peluang yang bagus dan kita tidak boleh tangguh-tangguhkan, maka lebih bagus kita buat pada hari ini, dan kita akan buat lagi sekali pada 30 hari bulan bersama-sama dengan kehadiran CEO Datuk Seri Azizul, 001 Malaysia juga akan datang. Kita punya upline Kak Azam pun akan datang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, salam kasih sayang daripada saya. Bertemu lagi kita di pentas ini selepas sekian lama bercuti. Lebih-lebih lagi kena cuti, terpaksa dicutikan lebih kurang 3 bulan baru-baru ini. Oke, saya sebenarnya agak risau. Selama 3 bulan saya punya operasi kedai di bawah itu tidak beroperasi, dan saya secara pribadi tidak ada income kalau daripada bisnis kedai lah. Oke. Dan impak kepada PKP COVID-19 ini sebenarnya melibatkan semua orang. Sudah pasti tuan-tuan pun merasakan dia punya penderitaan itu. Bagi yang ada slip gaji macam Cikgu Marta itu tidak masalah, duitnya banyak, asal ujung bulan jujur saja. Jadi kami ini yang menganggur ini yang masalah ini. Oke, saya sebenarnya selepas PKP ini membenarkan operasi semula itu restoran yang saya buat itu, saya sudah tekad untuk menyatakan kepada rakan-rakan bahwa saya mau berehat sekejap networking bisnis online. Ramai Pak kawan-kawan yang mengajak saya buat bisnis, bukannya tidak bagus, tetapi saya terpaksa membangunkan semula kedai itu dari bawah. Macam baru kemarin buka ini kedai, walaupun sudah kita hampir 2 tahun. Kalau saya tidak fokus kepada kedai itu, sudah pasti lama-kelamaan dia akan bermasalah lah. Sedangkan 4 point yang begitu besar pun tutup, apalagi kita yang bilis-bilis saja ini. Sehinggalah akhirnya sahabat saya berdua yang datang dari KK ini, Cikgu Roslan dengan si Puaming, bercerita tentang, dia bilang ada satu bisnis baru namanya Go Capital, Project Kereta Mewah. Saya pun imbas semula saya punya pokoknya ada rekan yang sudah bagi tahu saya sebelum ini namanya Haji Mahmud. Kebetulan dia pernah datang ke sini. Cikgu menceritakan tentang proyek kereta mewah dan saya tengok menarik. Sebab apa yang menarik saya, yang pertama sekali tentang dia punya CEO. Oke, CEO ini juga adalah seorang pengarah di Lembaga Pelindung dan Kebajikan Pengguna Malaysia, yang mana tugasnya adalah untuk mengenal pasti mana-mana perniagaan, entiti perniagaan yang ada unsur-unsur skema, ada unsur-unsur money game dan sebagainya. Jadi tepatlah dia punya jawatan itu, dan saya yakin bila begitu jawatannya dia pastilah akan melindungi kita semua. Yang keduanya, company Go Capital bernaung di sebuah syarikat yaitu GAB, Berhad Global Advance Berhad, sebuah company public listed. Jadi bila public listed ini namanya adalah sebaris dengan Genting, dengan Petronas, dengan Velcra. So dia ada juru audit. Jika ada apa-apa perniagaan syarikat itu yang menyalahi undang-undang seperti skema dan sebagainya, maka suruhannya security tidak teragak-agak untuk mengambil tindakan undang-undang kepada syarikat itu. Jadi dia sangat jaga. So Go Capital ini adalah di bawah GAB itu. Oke. Yang ketiga, plan. Kita semua sudah melalui keadaan yang rumit dalam PKP ini, orang tercari-cari satu plan yang hebat. Jadi plannya bagi orang yang mau pendapatan yang besar dan juga kereta mewah, ini impian semua orang. Oke?
dengan satu sistem plan yang simple Cikgu Ruslan bagi tahu tadi, oke, kita boleh dapat dua benda ini, kereta mewah dengan pendapatan. Oke, dia kita masuk RM 5.550. Memang satu jumlah yang agak besar. Oke, semua orang mungkin akan menghadapi sedikit kesukaran untuk menjelaskan ini. Tetapi insya Allah dengan kekuatan tim kita boleh selesaikan. Bagaimana caranya kita ini yang kekurangan modal barangkali boleh mengatasi ini. Jadi yang pertama kita akan bergelar sebagai dealership, agen menjual kereta, agen kereta. Oke, seolah-olah kita ada kedai kereta sendiri. Untuk menjadi dealership ini, kalau di luar-luar yang biasa-biasa, ini dealership kereta mewah. Kita cerita kereta mewah ini, bukan cerita kereta-kereta yang kecil-kecil, kereta yang mahal-mahal, yang James Bond punya apa semua. Sekurang-kurangnya tuan-tuan ada modal 1-2 juta baru boleh jadi ini. Tetapi kita dibagi keistimewaan, bayar 5.550, kita berstatus sebagai dealer kereta mewah. Boleh bikin kad sendiri dong. Ibrahim Yusuf pengurus ini syarikat ini menjual kereta Mercedes Alphard Ninja, bukan malam-malam ini, walaupun berselipar-selipar begini. Oke, jadi bila kita trading apa kita dapat? Aku ini bos membayar sama kau 550, apa aku dapat? Nanti tindak ketentuan itu duit kamu bayar di mana? Bukan 1 kali 2 kali aku ini bankrupt, berkali-kali sudah ini. Banyak gagal dari berjaya. Oke, ini saya suka jaminan dia. Kita dapat saham sebanyak 2.500 unit. Bukan electronic share, e-share yang baru mau dibangunkan untuk menjadi satu saham. Tetapi share ini sudah disenaraikan di BSKL dan dijangkakan tahun depan akan dilonjakkan ke Nasdaq. Bila sudah di Nasdaq, dia akan sebaris dengan Facebook, Google, Amazon. Oke, itu. Jadi sekarang ini nilai dia dalam USD 5%, lebih kurang 2 ringgit lebih. Oke, jadi kalau kita dapat dengan duit Malaysia, nilai yang 50 sen dolar itu tadi, dia kira-kira 5.000 ringgit. Jadi seolah-olah kita masuk menjadi ahli Go Capital ini, kita berdaftar percuma. Oke, jadi 50 sen kita punya pegangan saham itu beserta dengan sertifikat dengan agreement yang dikeluarkan oleh peguam company. Bukan company yang kasih keluar, tapi peguamnya, atas dasar undang-undang bahwa ini adalah sah dari sudut undang-undang, supaya kita tidak ragu-ragu. Betul, ini saham nanti di print orang saya di kedai saya bisa dicop-cop saya. Enggak tuan, ini ahli yang berdaftar sahaja menjadi ahli baru dikeluarkan satu agreement oleh lawyer, director, company sign, berapa orang, dan kita pun sign, lawyer sign, kita dapat. So itu adalah satu jaminan. Kalaupun berlaku apa-apa kepada plan Go Capital ini, contohnya tidak menjadi dan sebagainya, kita tetap memegang saham itu, share itu. Sebab target kita pada tahun 2021 dia pergi ke Nasdaq. Nasdaq ini adalah bursa saham ketiga terbesar di dunia selepas New York Stock Exchange, NYSE dengan London Exchange. Jadi Nasdaq ini ketiga. Jadi di Amerika, dia terletak di Amerika dan dia merupakan jantung kedua Amerika, ekonomi Amerika. Oke, company-company besar semua berada di Nasdaq. Jadi kita pun ada pengalaman sedikit tentang Nasdaq ini. Dan saya ingat kalau tuan-tuan tengok di dalam grup, dia punya nama sudah
berjalan-jalan di screen besar di Nasdaq itu, di punya HQ Nasdaq ini dia ada satu screen besar di bandar itu kan, kita boleh nampak saham itu harganya begini dan kita sudah ada nama. Oke, jadi kalau kita pegang dan dia naik Nasdaq, dijangkakan pada hari pertama disenaraikan di Nasdaq dia berharga USD $8 satu unit. Tuan-tuan ada 2.500 unit. Berapa tuh Min? Di dalam. Jadi berapa ribu? Berapa? Turun ke lah. Jadi kurang 30K kan? 32. 32.000 bila ditukar dengan duit Malaysia. Saham Alibaba hari pertama diniagakan di Nasdaq berharga $68, memecahkan rekor Facebook. Jadi kita letaklah $8 saja, pun kita sudah tidak rugi. Oke, ini kelebihan. Yang ketiga, dia punya plan lah. Plannya tugasan tuan tidak susah. Kalau kenal ini salah satu benda ajaib di dunia ini, piramid ini, tapi bukanlah kita bilang dari segi piramid. So bila disebut segi piramid kita ini sensitif. Tuan-tuan di sini bayar 5.550. Perkenalkan, jangan ramai, 4 orang cukup. Cek di telepon masing-masing ada berapa ramai kawan kita di situ, bawa ke sini. Kita cuci dia habis-habis. Oke? Dia pun join 550 dan 4 orang ini juga perkenalkan masing-masing si A, si B, si C, si D. Cari 4 orang jadi 16 orang. So total semua ada 20 orang. Ahli di bawah kita. Daripada sini kita dapat bonus sponsor sebanyak 8.000. Kita tanya. Di level kedua kita dapat bonus sponsor sebanyak 32.000. So jumlahnya 40.000. Tambah lagi bonus, Anda tahu aku lupa sudah namanya tuh. Bonus apa itu? Unilever. Ketua kampung kali. Unilever. Unilever. Taulah bahagia kemarin dengar. Bukan kaleng-kaleng. RM 100 kali 20. Jumlahnya 2.000. Ada pakai bekas kerang kawan. Kalau lagi gue tadi kota mau dari sekolah. Kenapa nak pesan nama lawar? Lah pokok 10 batang. Ada kan yang lawar? PKP juga ini pentel ada lawar. Oke. Jadi jumlah yang kita dapat adalah sebanyak RM 42.000. Itu saya tugasan kita. 4 cari 4 cari 4 lengkap. Jadi bila ini kita sudah lengkapkan, oke, bonus sponsor ini real time kan? Masuk ke account bank masing-masing, tetapi dia bagi 2. Separuh ke account bank kita, separuh lagi ke tabung kereta dan untuk urusan-urusan reentry kan. Amin. Ya. Oke. Selepas kita mendapat ini semua, maka kita boleh pilih kereta idaman. Oke, daripada syarikat. Tadi kita sudah nampak 001 kita buat kerja 7 hari sudah keluar Alphard-nya. Nah, kalau itu menipu boleh buat report polis saman terus. Saya tidak. Jadi saya sasarkan walaupun cikgu dan grup-grup kawan-kawan lama saya lain ini orang tolak-tolak saya jadi 001, tapi saya sebenarnya tidak memandang itu. Yang saya pandang ialah rekan-rekan yang berada di dalam ini sekarang, saya harap akan menjadi 001 kepada diri masing-masing, sebab kerja networking ini siapa buat dia dapat. Oke, satu. Yang keduanya, konsep ini adalah teamwork, bertolong bantu.
saya mau dapatkan kereta itu saya kena bantu yang 4 orang dan 16 orang lagi. Demikian juga si gue Steven, dia berada di level 2 contoh, saya kena bantu dia untuk dia dapat kereta idaman. Jadi jangan kayak satu orang, kayak ramai-ramai baru syok, yang berebut-rebut membayar di counter, Bang. Aku lah bang, begitu. Jadi balik-balik. Balik-balik aku yang membayar. Oke. Jadi ini serba ringkasnya. Yang tadi sudah diterangkan, saya tidak perlu ulang lagi lah. Nanti kamu lapar. Oke. Jadi perancangan kita apa? Pada 30 hari bulan ini, Kak Aza ada telepon saya. Ya Cikgu. Ada lagi 100K itu. Yang 100K itu voucher kan? Tadi sebelum Cikgu datang sebenarnya Cikgu Roslan sudah explain yang nilai RN 100.000 dalam bentuk voucher kan? Jadi voucher ini kita gunakan untuk kita punya maintenance kereta. Oke? Dengan dia punya CCM sekali mungkin di situ kan? Oke? Jadi satu lagi kereta mewah yang kita dapat itu company tanggung selama 2 tahun. Protex Insurance. Kamu nampak ke kereta BMW di bawah biru? Kamu ada tengok karutnya? Mati sudah itu. Tapi kamu udah tengok kan, kamu tengok. Coba kamu sebut roteknya. 7.000 itu membayar roteksnya. Daripada aku membayar 7.000, nah jadi sama terapin dulu. Bagus aku simpan di sini. Aku pernah keluarkan duit 7.000 untuk baby roteksnya. Jadi di sini kita diberikan keistimewaan 2 tahun kau relax tidak bayar roteksnya. Wow, mantap. Jadi hati-hati beli kereta itu nanti. Pilih. Kalau BM itu 3.000 cc ke bawah, dia punya rotek insurance dalam 7.000. Kalau kamu memilih Range Rover yang 5.0, dia punya rotek insurance lebih kurang 13 ke 15.000 setahun. Jangan kamu jual telepon. Ini yang paling mahal ini. Habis 2 tahun sakit kepala. Iya. Kalau kamu pilih Ferrari, Lamborghini, sekurang-kurangnya kamu ada dalam 24 ke 28K setahun untuk ini rotek insurance. Ada 100 bocil tuh. Iya. Kalau kamu pilih Bentley ataupun ada satu lagi itu Rolls Royce, setting dia punya komputer saja pergi workshop kamu kena bayar 30.000. Jadi agak-agak apa nih? Alphard oke lah. Lomba-lomba kita lupa. Kalau BMW dengan Mercedes, kalau kamu tidak mau yang rumit pilih Mercedes. Kalau BMW manja sedikit ini kereta, salah sedikit mau setting, salah sedikit mau setting. Sensitif nih. Saya tanya mekanik pun macam itu. Mercedes oke sedikit, mesra ya Mercedes. Dan kalau Mercedes ada jadi taksi, BMW kamu tidak nampak dia jadi taksi. Dalam film James Bond ada. Oke. Jadi 30 hari bulan nanti rombongan Sio akan datang. Saya sudah merancang untuk kita buat banner. Oke. Sambut orang datang. Saya juga merancang untuk buat kita punya t-shirt kalau sempat. Alhamdulillah. Jadi nampak bahwa sebab diorang mau tengok kita punya komitmen. Oke lah kita tunjuk komitmen kita. Walaupun sekarang ini gelombangnya ombaknya sudah mulai datang ke sini. Nanti kita balas pakai tsunami. Oh, ikan. Oke. Petangnya kita mungkin kopi-kopi dengan dorang. Malamnya saya cadang kita buat dinner style di atas ini untuk lebih kurang 40 orang saja. Oke. 30 ke 40 orang. Tulis nama. Oke. Jadi pengisian dia ucapan daripada wakil kita, saya mungkin atau siapa-siapa. Lepas itu ucapan CEO. And then daripada 001 dan Kaza untuk preview lah. Lepas itu kita makan-makan lah. Oke. Besoknya dorang akan pergi ke KK terus. Sebab dorang punya jadwal padat. Dorang mesti balik ke Semenanjung juga. Pada lusanya mungkin. Jadi KK pun kena ready lah. Jadi minta tuan-tuan booking awal tempat tuh. Kita hadkan maksimum 40 orang saja.
40 orang. 40 orang. Jadi kita tengah tunggu jawaban daripada CEO untuk dia bagi kita sedikit budget lah mungkin untuk kopi-kopi. Oke, jadi harap teman-teman boleh hadir. Dan selepas itu barulah kita susun kita punya barisan hadapan dan kita gerak ke seluruh Sabah mengikut zon politik. Ada 25 DUN, ada 70 parlimen kan? Hah? 25 parlemen. Berapa parlimen? 25, 73 dulu. Oh, 73 DUN, 25 parlimen. Setiap DUN dan parlimen itu kita ada wakil. Oh, Jadi setiap kali kita buat review kita ramai-ramai datanglah. oh kita. Pak Andi dengan Alphardnya, Tuan Esteban dengan Ninjanya, Tuan Ibrahim dengan Mercedesnya. Hey. Nah, begitu. Amin amin. Saya sebenarnya mau kamu yang Oke, yang duluan dapat. sekejap Pak. Ini ada satu info daripada Presiden sendiri. Oke. Dia minta untuk first day kita ke Geningau. Pasal ada satu Presiden apa ini? Tun Mahathir. Datuk Hasan. Oh. Oke, ke Geningau kita bincang tarikh. Kemudian ada satu kumpulan menunggu kita di sana. Boleh. Yang pertama, orang mau dengar pasal politik lah. Yang kedua, ini yang kita bawa. Ini saran cantik. Presiden. Ini suku kaum Bugis Tuan Geningau. Dia orang punya persatuan menyertai kita dalam politik. Ada jabulasan. Jadi itu padi lah persilan. Jadi dia minta kita setting untuk Geningau dulu. Oke, makasih Amin, kepada amin. Ibrahim. Itu satu feedback yang bagus. Artinya ada sudah yang menunggu kita. Tinggal lagi ya, sekarang ini kita laksanakan dulu program yang pertama kita itu CEO datang, lepas itu kita buat all out lah. Nah, all out. Jadi bila kita sudah ada tim barisan depan yang sudah merasa mungkin sudah dapat kereta, kalau boleh kurang sebulan kita kena keluarkan 2-3 biji kereta. Betul betul betul. Kita kena 2 biji kereta. Lepas itu kita buat lawatan kunjungan hormat ke HQ. Betul. Oke, kita pergi kilang keretanya. Company ada satu kilang pemasangan kereta Haval lah, jenama China itu di Kedah, harganya dekat 2 bilion. Nah, jadi company bukan sembarang. Oke, jadi ada soalan atau tidak? Itu sajalah perkongsian daripada saya yang sudah berehat ini. Nanti kita akan bangkit balik. Oke. Sebagaimana sekarang orang-orang politik bersemangat mau biaryuk, kita pun bersemangat. Gitu. Jadi ya rasanya itu saja daripada saya. Mudah-mudahan 30 hari bulan ini kita jumpa lagi. Oke, kalau ada yang bawa 5.550 boleh buka sekarang, tak masalah. Kita terus pengin ke company. Oke, jadi makasih lagi sekali lagi kepada Ciko Roslan, si Bu Amin yang sudah datang ke Sandakan jauh-jauh, begitu jauh datang ke sini. Dan minta maaf kalau sekiranya ada kata-kata saya yang kurang tepat. Oke, makasih sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.